mali to amaa n yi zaŋ liɣiri maa ti a, a bee m-baŋ liɣiri di dariza din nyɛ binshɛɣu. Daba ayi o lɛbigi binshɛɣu. Ninkpaɣili na ka ti zaŋ li chaŋ ti tim nɛma ka a bukaata. Zaɣila! Di suma, a ma bi kpi, o be luɣ shɛli polo diri wahala. To yɛlimaŋli ka o yɛla ŋɔ. A bɔri ni a nya? M bɔri ni n nya. Ka bɛ polo zɔŋ ni ka tiɛɣili o bi gondi ti. M bari a lahi man dɔɣi m mina ka a ti nya n dam. Gbaai yi bin yiŋga naɣila yi chaɣim paɣ maa ka o paai ma na. N ŋɔ laɣiri ka a mali ka n kpɛri a yɛla ni maa. Ŋun gbubi naa kaman boliɣiri.